Héi! Bu. Kalah. Oh. Adi ngal ja pandung pesu. Cedok. Ini titiang, titiang. Bodoh. Oi, engké. Jeg sing runguang cai anaké buku de. Wah, né pandung pesu. Adi énggal saja nak ora jam 4, suud. Sing nawang masa Ida Betara jam 1.25 pang ba medal. Oh, gitu. Misi kénten. Nggih, nggih, durus, durus, nah. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Mamitang lugra titiang Ratu Dané Gusti niki kaulan dané sampun saya. Ari pawijilan sira. Kriana Patih Kios Pertanian 99 Tani. Dalong, delong, deng, dung, delong, deng, dung, dong, deng, dung. Darsa Wijaya. Siapi banci, tangkil nanci né. Lain banci masila. Pada sayaga, pada sayaga. Titiang iring, titiang iring, durus, mawuwangan, palungguh Gusti, durus. Sayaga. Saya suka, saya suka. Ya, mana? Sing nyida aja, Bang. Oh, bo, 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 be. Penabuh. Penabuh pun akan ngamela patih, adi méng goboga pesu. Méng goboga bungut, Cik. Ayo kita coba. Apa cepetan, Cibin? Eh, Ci, do ben misi magai dadi pandung, dadi wakil bupati ké gagal. Aja.